Oke, as yufala luk kam distaem, diswan, mifala kolem as hemi subia, ya. According lo olgeta North Malita students, mifala North Malita students, mifala garem staka, ya. Staka languages, staka customs, staka ethnicities, ya. Especially Tobaita, Lau, Bailelea, and olgeta bae go as Fola, ya. Hem nao datwan, ya. But mi as mi man mi spik kam distaem, mi as a Tobaita man nao mi tok kam, ya. According lo mi, as mi tok kam, diswan hem subi. As lo own culture and clan blo mi, disfala subia, as a king o as a chief, hem simply meaning that even though mi chief, o mi as a king, as yufala talem se king and queen show ya, hem simply meaning that even mi chief, mi as a warrior tu ya, ya. Hem no mean specifically that mi only king o chief seleva nomoa, ya. Once mi putum disfala subia, yufala save, evri clan and evri tribes insaed lo North Malita student, yufala laef, ya. As mi putum daon diswan, ya, evri clan we yu kam participate o eniwan yu save, yu kam and participate, ya, yu fall down o yu dae, ya. Hem nao according to mi as a North Malita student, as Tobaita, ya. Hem nao diswan, ya. Okay, secondly, disfala basket. Datfala sukele, ya. Mifala kolem lo sukele, ya. Hem nao diswan. Diswan as mifala olgeta Tobaita man as mi spik kam, ya. Hem simply minim nomoa, evri man lo Tobaita o Lau o Baiku o Bailele o whatever yufala kam participate distaem. Hem simply means that diswan, evriwan yufala commemorate kam o evriwan yufala participate, kakae nomoa insaed lo hia. Evri man, yufala save laef lo hem, hem insaed lo basket ya. As a chief, ya. Laef lo yufala insaed lo basket. Lo diswan mi holem ya. As you can look lo hia, diswan nao hem traditional attires we woman lo North Malaita save werem taem hem ready for married. Okay, as you look lo hia, disfa thing, disfa shell we hem lo forehead blo mi, lo language hem se fodara. Disfa fodara ya, hem representim evri knowledge and olgeta skills we mi learnim from parents blo mi. Taem mi married, bae mi tekem nao disfa skills and knowledge blo mi wetem mi. Okay, from my hands, as you can look ya, 2 weeks before bride hem married, bae mi have to putum nao diswan. So that hem indicatim mi ready for marriage, so that no eni boy bae askem mi moa. And another thing, another second thing about him, diswan lo han ya, 2 weeks after I married, bae mi putum again so that, especially example, mi blo Lau, mi married go lo Tobaita, bae mi have to putum nao diswan so that olgeta man lo Tobaita se, oh, diswan nao new bride blo, new bride we married kam ya, hia nao, diswan hem indicatim. Okay, as you look lo hia, hem ia blo mi, but if you stay far away, halfway lukim ya fish ya, fish. Okay, disfa fish hem indicatim olgeta coastal activities, olgeta activities we coastal people olgeta sa duim everyday lives blo olgeta. Hia nao disfa thing lo ia blo mi ya. Okay, disfa thing we hem crossing nao lo hia, hem indicatim body, hem olsem hem kavam body blo mi ya. Okay, diswan hem indicatim body blo mi, mi seleva and husband blo mi seleva. And lastly, lo leg blo mi, olgeta talem lo my eye ya. Taem mi married go, disfa new journey blo mi wetem husband blo mi ya. Bae mi mas faithful, stay straight wetem nao husband blo mi. Hem nao diswan hem indicatim. Thank you very much.